Sunnah olu' salam, ajâwâb salam hokomma wajib. Man-kamman, wajib nèka rajâ ghânjhârânna tènèmbhâng sunnah. Sadhâjâ. Salat sunnah èbhândhingngaghi bi' salat wajib, rajâ'ân ghânjhârân salat sè wajib. Pasa sunnah, Sennèn Kemmès, atau pasa-pasa sè laèn èbhândhingngaghi bi' pasa sè wajib Ramadan, rajâ'ân ghânjhârânna pasa sè wajib. Toju'. Sunnah nèka pastè lebbi kènè' ghânjhârânna tènèmbhâng sè wajib. Kecuali bab salam. Aneh. Salam nèka hokomma sunnah, olu' salam hokomma sunnah, ajâwâb salam hokomma wajib. Walaupun wajib, ghânjhârânna coma rajâ'ân sè sunnah. Anapa coma? Anapa? Sebab ngabitin salam nèka berat. Ngabitin salam nèka berat. Mon bânnè orèng-orèng sè ta' andi' sèfat sombong, ta' kèra. Orèng mola bersih atèna, ta' andi' sèfat sombong, mesti olu' salam. Nèka nas dâri Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir." Orang yang mendahului olu' salam, orang yang mendahului mengucapkan salam, bari'un, bebas, minal kibir, daripada sifat sombong. Tang murid ya. Ah, ustad model ini repot masuk swarga lah. Nah, tang anak buah rè, wa, atasan kadhâriyân, eh. Repot sè maso' sowarghâ kadâ', karena sowarghâ bânnè kennèng orèng sombong. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbi mithqal min dzarrah, mithqalu dzarrah min kibir." Ta' bhâkal maso' sowarghâ mon è dâlem atèna ghi' bâdâ sèfat sombong, sekalipun sabârâ'ân bilis pothek dzarrah. Maka mengucapkan salam sekalipun dâ' kana' kènè', anèka mon bânnè orèng sè bersè atèna, otabâ dâ' orèng sè lebbi mabâ, dâ' ka orèng sè lebbi ta' andi', abâ'na soghi, olu salam dâ' orèng sè ta' andi', hebat nè. Mon rèng ta' andi' dâ' orèng sè soghi, pantes. Bâca terro ri'-berri'â. Hah? Anèka cè' ènthèngngaghi olu salam nèka. Jhâ' katemmowan kèyaè tok sampèyan olu salam. Katemmowan kèyaè olu salam, katemmo kancana, "Cuk, dâmma, Cuk." Oh, ta' jâwâb, "Tè', jè." Waduh. Sè ècco' ghi' tè'. Jhâ' dântè' olu salam nèka jhâ' dântè' kèyaè. Dan katemmowan orèng Islam, èsunnahaghi olu salam, terros hokom wajib, hokomma jâwâb salam, hokomma wajib. Lah, coma nèka tok anè, bhârâng sunnah nyalèp ghânjhârân bhârâng sè wajib. Èngghi mon ajâwâb, jhâ' engko' ajâwâb. Hokomma orèng binè' olu salam dâ' orèng lakè', ah, nèka bhidhâ. Walaupun sunnah, coma èator bi' aghâma. Orèng lakè' olu salam dâ' orèng binè', mon kèra'an nimbulaghi fitnah, ta' osa olu salam, ta' osa, ta' wajib ajâwâb salam. Bâdâ na'-kana' saompama niat jahat, "Assalamualaikum." Mon kèra, wah, rèya niat jahat, arèya buaya darat rèya. Ya, anu, dhâddhi orèng sè soleh, olu salam kadâ' kan ajâ' rèng bhâghus, padahal rèya mengomplok arèya. Buaya darat rèya. "Assalamualaikum" bi' tolèsan padâ. Sokor pateppa' tolèsanna. Mon askum, apa askum? Ya jâwâb, "Waskum." Moso karo nolès askum, pelengkap sakalè. "Assalamualaikum," jâwâb, "Waalaikumsalam." Jhâ' "Waalaikumsalam," "Waalaikumsalam." "Waalaikum assalam." Berarti S dua, sebab S-na tasdid. Bânnè "Waalaikumsalam," tapè "Waalaikumsalam." Askum, ta' osa jâwâb. Bânnè salam, jâ. Adâ' tuntunan askum, jâ. Apa askum? Cè' singga, mè' cè' ngirit sara karo nolès. Sampèyan ngèrèm bânnya', ya, lowang pulsa, jiyâ, ya, la padâ bhâi sako, bânnè polana tamba sakonè' ngirit pulsana enten padâ bhâi. Sekian karakter, ya, padâ sakalè kirim ghi pon nèka. Nah, mon kèra'an nimbulaghi fitnah, maka orèng binè' ta' wajib ajâwâb salam. Dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba." "Wa idza huyyitum," dan apabila kamu dihormati, diberikan penghormatan dengan sesuatu, bi tahiyyatin, yakni salam maksudnya ka'dinto, karena penghormatan orèng Islam kalabân olo' salam. Au fahayyu bi ahsana minha, maka balaslah dengan yang lebih baik darinya. "Assalamualaikum," jawab sè lebih bagus, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Au rudduha, atau jika kita tidak mampu membalas dengan yang lebih baik, maka balaslah dengan setimpal dengan penghormatan tadi itu, yang sepadan. "Assalamualaikum," jawab, "Waalaikumsalam." "Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba," karena sesungguhnya Allah ala kulli syai'in, atas segala sesuatu, hasiba, memperhitungkan atas segala sesuatu. Mon ta' jawab salam. Masè la moso mon la saolo' salam wajib ajawab salam. Masè la mosona. Ghi mon binèna sampèyan ngambul oyo' jiyâ olo' salam. "Waalaikum, Lè'." Lah, jhâ' la masalam dâ', bâ, dhusa bâ'ân, dhusa la. Arè wajib hokomma la. Pokokna mon ngambul, Pa', oyo' jiyâ olo' salam. "Assalamualaikum, sayang." Ghânjhâ bi' ko' pancèn bi'. Nah. Nèka ajaran Islam nèka, telpon, jhâ' maro halo kadâ'. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Matamoy. "Assalamualaikum," tok tok. "Assalamualaikum," tok tok. "Assalamualaikum," tok tok. Wis, berarti mon tadâ' jawaban, bâli. Imma orèng istirahat, wa imma orèngnga ta' kenceng nemmonè. Ta' osa paksa, lèbât jendhèla. "Gus. Gus, bulâ ko'." "Bulâ-bulâ sapa? Orèng tèdungnga ghi' èpaksa." Apa polè nyendhemmè lèbât lobâng kennè', lobâng konci masalan, lobâng labâng. Maka can Kanjeng Nabi mon bâdâ orèng matamoy terros nyendhemmè dâri lobângnga konci, halal nèka matana. Congkè' dâri dâlem jâ. Ngala'aghi lèntè. Haram nèka, ta' ollè nèka. Nah, aturan Islam nèka mon matamoy, mon sampèyan olo' salam lebbi dâri tello kalè, ghi ampon. Mon kèra ampon orèng ampon tadâ' kalowar, tadâ' ajâwâb, ghi ampon, berarti dhâggi' abâli polè, ta' osa maksa. Ta' osa maksa. La ta' ngèbâ pa-apa matamoy. Padâ pan karo acurhat. Anu pribadi nèka. Kaulâ cè' rèpot, ta'. Nya' otang la, dah. Ngèbâ pa-apa dhi kan sombut jâgâ. Arè enjâ' acurhat. Wah, ta' sombut sakalè. Naam. Pertama, salam. Ana' bâlâjârè, maso' compo' olo' salam, kalowar compo' olo' salam. Karena nèka napa ngertengnger orèng Islam, olo' salam. Naam.